Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam pernah hebat seketika dahulu. Di zaman Sayyidina Umar, ada seorang wanita yang hampir dirogol. Sayyidina Umar tidak terus memenggal kepala kafir Quraisy itu. Sayyidina Umar tidak terus menghantar bala tentera untuk memerangi kafir Quraisy itu. Sayyidina Umar tidak terus memenggal kepala kafir Quraisy itu. Tetapi apakah Sayyidina Umar buat? Sayyidina Umar terus membariskan pemuda-pemuda yang cukup gerun bagi kafir Quraisy ketika itu. Tetapi zaman sekarang, umat Islam dipandang hina, dipandang serong, diinjak-injak seperti makanan. Seperti kita lihat di Uyghur, di Gaza, di India, dan di seluruh Islam, di seluruh pelosok dunia. Betullah kata Allah dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-20, kita perlu perkukuhkan kekuatan kita. Turhibu nabihi aduwallah wa aduwakum. Kita perlu memerangi musuh-musuh Allah dan musuh-musuh kalian. Jangan tengok pada musuh Allah, tapi tengok diri sendiri. Malas. Umat Islam telah menyebarkan mesej yang ada dalam Al-Quran dan Sunnah. Sedang apakah yang telah masuk ke bumi Afrika yang membuatkan jutaan umat manusia memeluk agama Islam? Pedang apakah yang telah menghunus kepala orang-orang yang bukan Islam di bumi Andalusia 800 juta tahun pemerintahan Islam yang cukup harmoni? Pedang apakah yang telah dihunus di bumi Nusantara menjadi bukti 200 juta umat Islam paling ramai sekali di Kepulauan Jawa? Kita ini malas. Kalaulah kita tak lakukan kerja dakwah, maka Allah tidak lakukan pada kita. Allah boleh gantikan orang lain dan mematikan kita semua dan menggantikan dengan kaum yang boleh melakukan tugas itu. Jadi persoalannya, di mana pemuda dan pemudi yang menjamu perjuangan baginda dan para sahabat? Di mana Muaz bin Jamuh yang pernah menggempur medan Badar, memegang kepala Abu Jahal, musuh Islam dan Rasulullah nombor 1. Dahulu remaja-remaja sibuk di medan Badar. Sekarang ini remaja-remaja sibuk dalam medan PUBG, Mobile Legends dan sebagainya. Di manakah mereka yang Allah Ta'ala mentionkan dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-13? Innahum fitnatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sesungguhnya mereka itu orang-orang yang beriman dan kami akan tambahkan hidayah dan petunjuk. Kana bainana ya Rasulullah. Kalaulah Rasulullah sama dengan kita di saat kewafatan baginda Rasulullah SAW, ketika itu ramai sedang menantikan Rasulullah SAW untuk menjadi imam solat subuh. Setelah Rasulullah berwuduk, Rasulullah jatuh pingsan. Rasulullah sedar dan Rasulullah berwuduk kembali. Rasulullah tidak sihat ketika itu. Itulah waktu paling menyedihkan pada umat Islam. Rasulullah SAW tinggal bersama dengan Fadl bin Abbas bin Ali. Dipintanya Fadl bin Abbas bin Ali, pimpinlah aku untuk melihat saf para sahabat. Aku ingin melihat saf para sahabat. Rumah Rasulullah ini tinggal bersebelahan dengan Masjid Nabawi. Diselak di jendela Nabi SAW. Lalu Nabi melihat saf para sahabat. Ketika itu telah terpancarlah wajah yang sangat indah, sebuah senyuman yang sudah cukup mendamaikan jiwa para sahabat. Tetapi sahabat, rupanya itulah senyuman yang terakhir Rasulullah SAW menghadiahkan senyuman kepada para sahabat, sebuah generasi yang sangat mencintakan Allah dan Rasul. Tapi persoalannya, mengapakah Rasulullah tersenyum? Kenapa baginda tersenyum? Cantik huraian dan Dr. Aib Al-Qarni, dia mengatakan bahawa berkemungkinan Rasulullah tersenyum
kerana Rasulullah melihat dalam saf para sahabat. Ada sahabat yang mana sanggup berjaga malam kerana Rasulullah. Ada sahabat yang mana pula sanggup meninggal anak beranak mereka kerana sayang dan cinta pada Nabi SAW. Andai Rasulullah mengelak jendela kita dan melihat kita pada hari ini, adakah Rasulullah akan tersenyum? Kawan-kawan, sebagai umat Islam kita haruslah meneruskan risalah sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah. Dakwah itu menjadikan orang lain pandai, bukannya menunjuk kepandaian kita. Biarlah kita diam, dianggap mati daripada berbicara menyakitkan hati. Tugas dakwah tertunggak di atas kita yang mengucap La ilaha illallah. Kita yang menunjuk jalan, yang memberi panduan. Sebab apa? Sebab apa? Kita kan Islam.